Ятарлӑ ҫар операцийӗнчен таврӑннисене мӗнпе пулӑшаҫҫӗ? Мобилизациленнисене мӗнпе тивӗҫтереҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енри Общество палатин пайташӗсем Чӑваш Республикин ҫар комиссариатӗнче тӑрӑшакансемпе тишкерчӗҫ. Тӗл пулу пӗр сехет министрпа проектпа килӗшӳллӗн иртрӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчен таврӑннисен вырӑнти ҫар комиссариачӗн уйрӑмне ҫитмелле. Кунта вӗсене пулӑшу илме, документсене хатӗрлеме пулӑшӗҫ. Аманнӑ ҫар ҫыннисене 3 миллион тенкӗ таран, ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ ҫемьесене 5 миллион тенке яхӑн парӗҫ. Мобилизациленнисене тата хӑй ирӗкӗпе ҫар операцине хутшӑнакансене кирлӗ тумтир тата хатӗр параҫҫӗ. Республикӑри ҫар комиссарӗн ҫумӗ Евгений Ищенко каланӑ тӑрӑх, Салтаксене Раҫҫей хӳтӗлев министерстви ҫар тумӗпе тата ытти кирлӗ хатӗрсемпе кашнине тивӗҫтерӗ. Чӑваш Енри предпринимательсемпе ыркӑмӑллӑ ҫынсем те ку ӗҫе тӑрӑшса хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе салтаксене кирлӗ япаласем туянса параҫҫӗ. Кунта пӗрле фонд тӳпи те пысӑк. Вӗрентӳ учрежденисенче ОБЖ предметне пуҫламӑш ҫар хатӗрленӗвне кӗртме сӗнчӗҫ. Ҫамрӑк каччӑсем хӗсметре ҫулталӑк тӑни те ҫителӗксӗр. Вӑл малтанхи пек икӗ ҫула яхӑн пулмалла, палӑртрӗҫ общество палатин пайташӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.